Kutiba alaikumul qital. Surat Al-Baqarah 216. Ateueh gata ureuëng Islam nyoe neupeuwajéb, wajéb, kon sunat, neupeuwajéb muprang. Muprang kon buet nafsi-nafsi, nyoe buet jamaah, buet bansa Islam, bansa boh bansa. Meunan cit, ubang ka tapeudong neugara, nyan han keumah tapeugét peujanji ngon neugara laén. Tieb-tieb janji saboh neugara deungon neugara laén, nyan kon buet nafsi-nafsi, nyan buet bansa boh bansa. Meunyoe tanyoe bansa Aceh, neugara Islam Aceh, tapeugét janji ngon, lagée jameun, ngon keurajeuen Inggris, Turki, dan laén-laén. Nyan meumakna janji neugara Aceh nyoe han jeuet han geupeudong uleh bandum bansa Aceh, kon uleh padum-padum droe ureuëng Aceh mantong. Jadi, bandum hubungan antara neugara, nyan tapeudong ateueh nan jamaah, ateueh nan bansa. Lam ileumé usul peugah, "Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun." Kaya, peue nyang buet wajéb han keumah tapeugét laén bak deungon buet nyan, nyan buet nyan pih jeuet keu wajéb cit. Jadi buet peudong jihad, buet peutheun nanggroe, buet peutheun agama, buet jak muprang, han keumah tapeugét meunyoe hana jamaah, hana roh mantong bansa. Han jeuet tapeugét buet nyan nafsi-nafsi, dan han jeuet seumike lam peukara nyoe ngon nafsi-nafsi. Nyang keujeuet meuwoe keudeh, peunyakét raya lagée na meunyoe hana keumah taseumike ateueh nan jamaah, ateueh nan keupeuntengan nasional bansa, lagée nyang ka tapeurunoe lawét nyoe. Lam tieb-tieb buet, han jeuet han tatinggai nyoe seumike nafsi-nafsi beugadôh. Meunyoe nyan hana gadôh, han keumah meurdehka. Han jadi, han keumah.